Onoro omobuko obegete koboko omobuko obegete eng'iti omobuko ige kiagera ogoso yo koboko yo kweguburu ogoso yo koboko yo oganyobe president ya Kenya siasa erasmo obekaka munwe skari kali boardroom obekaka munwe skari no omobuko ogo ichore buya abantu bamakugwena babioke gochimoto asa bono igo omonto omongwana oyoro egasi enkonko mongusa ya tumu support go sento kore ntonyore ebintu byonsi bitakeirega ere bya gosere bobe lazima tu akesabu ono tuchiai mae tumu abantu amoizo kubwati kwanza koruboiko yari bakwe mincha naende baenda botuko bamatenga toye naende bagesi ruchisi yes ayekwe mincha mugaso kwe mincha na botuko nechikura tubwata ni sato no mondo tu agatamire ngani tune region ya yemo no emigete onyorire kiaye erekera akaniru akwe babana bugima no burigo ena kwanero begosekena nakingo tere abagusitu tige gosori ito okora era onyorire kiaye bona agendere gusukumira sobo chipara chikoiguru sobo keregendo sobo mogusibona aganyete 2027 aracha kokuyura tibi tiarara gusacha gokura nga intwe twangete nyarebe walimu sijui kama naongea point walimu hawasikii kisi ana walimu bali kuiga gusi kekerwa kuone kegusi bali kuiga bono iga but that is the point to support serikali. What we are just saying is that shape up all to the cabinet secretary or ship out. You either shape up or do what? You don't want to work in the government, please exit. You can't be in government and continue blackmailing the president.